Centra concepto en biologio estas dono A, la molekulo kiu tenas ĉiujn necesajn informojn por funkciigi ĉelo. Ĝenerale, kiam oni parolas pri dono A kaj heredado de genetikaj informoj, oni parolas pri la dono A en la nukleo, la kerno de la ĉelo. Tiuj dono A molekuloj venas en paroj, el kiu unu venas de la patro kaj unu de la patrino. Kvankam tiu kompreno de heredado estas ĝusta, ĝi ne estas tute kompleta. Existas pli da dono A en la ĉelo ekster la nukleo, kiu laŭ la kompreno de biologoj nur estas heredata de la patrino. Ĉeloj de animaloj, plantoj kaj fungoj plenas je multaj etaj maŝinoj kun siaj propraj funkcioj, la organetoj. La plej grava el ili estas la antaŭe menciita nukleo, kiu entenas la dono A kaj dissendas genetikajn informojn al aliaj organetoj por krei kompleksajn molekulojn. Tre interesaj estas ankaŭ la mitoĥondrioj, kiuj liberigas energion el sukero en ĉiuj kompleksaj ĉeloj, aŭ la ĥloroplastoj, kiuj respondecas pri fotosintezo en plantaj ĉeloj. Ĉi tiuj du organetoj ne estas tute fabrikataj de la ĉelo, sed havas siajn propraj dono-A-molekulojn kaj aliajn ilojn por mem reprodukti sin. Strukture ili fakte multe similas al prokariotoj. Tre simpla organismo kiel bakterioj, kiuj ne havas ĉelkernon aŭ kompleksajn organetojn. Homoj havas nur mitoĥondriojn kaj neniom ĥloroplastojn. Ili ne enhavas multe da dono A, sed la kompreni la dono A kiun havas la mitoĥondrio estas gravega. Por tio, ke ili provizas energion al la ĉelo, mutacioj en mitoĥondrioj povas kaŭzi severajn malsanojn, specife en organoj kiel la cerbo, kiu bezonas multe da energio. Ne estas hazarda koincido, ke mitoĥondrio tiom similas al prokariotoj. Surbaze de inter aliaj tre similaj strukturoj kaj metodoj de reproduktado, biologoj konkludis, ke la mitoĥondrioj verŝajne origine estis memstaraj organismoj. Iam unu el tiuj pra-mitoĥondrioj estis manĝata de pli granda ĉelo, sed por iu kialo ĝi ne povas esti digestata. Bonŝance tamen la ĉeesto de la pra-mitoĥondrio ne ĝenis la gastigantan ĉelon. Fakte ĝi estas tre efika energifabriko, kiun la ĉelo povis bone utiligi. Ekestis kunlaboro, kiun oni nomas endosimbiozo. La ĉelo provizas organizajn molekulojn al la pra-mitoĥondrio, kaj la pra-mitoĥondrio provizas energion al la ĉelo. Iĝante dependa de la pli granda ĉelo, la pra-mitoĥondrioj povis iĝi pli efikaj per perdi grandan parton de sia dono A, kiun ili ne plu bezonis. Ekzistas evolua premo por igi la dono A kiel eble plej mallonga, ĝis restas nur kelkaj genoj kiuj necesas por la reproduktado kaj funkciado de la organeto. Tiel kreiĝis la moderna mitoĥondrio. Interesa fakto estas, ke en preskaŭ ĉiuj organismoj kiuj sekse reproduktas, la mitoĥondrioj venas nur el unu de la gepatroj. Tiun gepatroj oni ĝenerale nomas la patrino, ino aŭ femalo, sed la grava distingo nur rilatas al la formo de la gameto, la seksa ĉelo, kaj ne havas nepre politikajn aŭ sociajn implikojn. Oni povas pli bone kompreni, kial oni ricevas mitoĥondrion nur de la femala gameto, se oni komprenas, kiel oni bezonus malsamajn gametojn. Ĝenerale en preskaŭ ĉiuj specioj, kiuj sekse reproduktas sin, ekzistas du specoj de gametoj, la grandaj kaj malgrandaj. En homoj la grandaj gametoj nomiĝas ovoĉeloj kaj la malgrandaj nomiĝas spermoĉeloj. Oni pensus, ke el evolua perspektivo havi malsamajn gametoj estas malbona afero, pro tio ke oni povas reprodukti sin nur kun parto de la populacio, sed la avantaĝoj pli grandas ol la kostoj. Verŝajne en la komenco ekzistis nur unu speco de gametoj, kiu kunfandiĝis kun similaj gametoj por krei novan organismon. Tio funkciis, sed ne sen problemo. Pro tio, ke ambaŭ gametoj kontribuis al la citoplasmo de la nova ĉelo, ili ambaŭ kontribuis mitoĥondriojn. Havi malsamajn mitoĥondriojn en la sama ĉelo estas malbona por la ĉelo. Ekzemple pro tio, ke mitoĥondrioj komparas siajn genojn al tiuj de kolegoj, kiam ili vundiĝas. Pro tio gravas, ke ĉiuj havu identajn genojn. Kompreneble, la mitoĥondrioj de ambaŭ gametoj volis regi la ĉelon
do ekestis evolua konkurso. Oni pensas ke finfine unu mitochondrio ekhavis mutacion, kiu ebligis al ĝi detrui fremdajn mitochondriojn. Tio kompreneble donis grandan avantaĝon al tiu mitochondrio. Do la geno rapide plivastiĝis en la populacio. Je iu momento la geno tiom disvastiĝis, ke la ŝanco ke du gonatoj kun agresemaj mitochondrioj renkontiĝis ĝis pli kaj pli granda. Kompreneble tio estas malbona por la organismo, ĉar se la mitochondrio atakas unu la alian de du flankoj, neniuj restas por vera laboro. Do je tiu punkto la ĉelo devis interveni. Kelkaj ĉeloj ekhavis mutaciojn, kiu ebligis al ili subpremado de mitochondrioj. Tiel la mitochondrio de la alia ĉelo povis detrui ili kaj lasi la propraj mitochondrioj regi la ĉelon. La ĉeloj, kiuj tiel subpremis la mitochondriojn, ja perdis la rajton kontribui mitochondriojn, sed tio plibonis ol havi neniujn entute. La mutacio rapide disvastiĝis. Je tiu ĉi punkto ekzistas malsamaj gemetoj, sed ili ancora povas kunfandiĝi kun gemetoj de ambaŭ specoj. Malgraŭ tio, la plej bona kombino klare estis inter malsamaj gametoj. Do gametoj, kiuj nur akceptas la alian specon, havis avantaĝon. Kaj tio rezultis je selektado por elekta geno, kiu certigis, ke la gameto ne povis kunfandiĝi kun gametoj de la sama speco. Tiam vere ekestis malsamaj seksoj. La diferencoj en la formo de la gametoj estas la rezulto de reprodukta strategio de homoj. Juste por tio, ke la spermoĉelo rajtas kontribui nur kutiman dono A, ĝi povas esti multe pli eta ol la ovoĉelo. Kaj tio estas avantaĝo, ĉar ni povas krei multe pli da ili per malmulte da energio. La ovoĉelo estas pli granda, kaj oni povas produkti nur kelkajn de ili, sed ĉia povas kontribui pli. Ĉu vi ŝatis la videon? Rakontu pri ĝi al viaj amikoj. Lernu pri ĝi en la komentaro, abonu la kanalon, kaj estu feliĉa!